Бу буллаҕына үрүҥ көмүһү киэргэлэр курдук буолбакка, харысхал алгыыргар, арчылыыргар бука барда эйиэхэ үөһээҥҥи ордук айыыларын уонна сирдээҕи түөччүлэрин эйиэхэ эмиэ күрүө-хаһаа уонна дурда-хахха курдук ылынаҕын. Ис эйгэн киэҥ буолуохтаах. Оччотугар бу элбэх дьоҥҥо тахсаҥҥын саҥараргар, иҥэрэргэр туох даҕаны харгыһы уонна мэһэйи көрсүөхтааххын. Тылгын-өскүн хайдах хаҕан таһаараргыттан эмиэ тутулуктаах. Ханан даҕаны сыыспакка, ханан даҕаны иҥнибэккэ, бука барыта биир-биир тылын-өһүн бука барыта тахсан иһиэхтээх. Ол онно буллаҕына эн сааһыланнахха, турукка киирдэххинэ, ол үтүө туругу туттаххына, онтун бука барыта бэйэтэ кэлэр. Бэйэтэ. Саха ойуута, мандара ууран тутан чочуйан оҥорбута бука барыта биһиэхэ күрүө-хаһаа уонна дурда хахха буолар.